Imbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, na income na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Pangasim Miguel, ikan ako magtitanong mo ngayon ka. Maawa ko na yan. Kapsot ako gabot. Kinamaganti karabukop ko at matibayan ti boses ko. Sige. Ikan ka iti danom ngayon mamburog. Nga madarag iti kondisyonis ko. Anya na kita. Para tinumlang edad mo kanya. At abay kondisyon mo. Natural. Ngamno di mo kayat. Ano sam ti panakawaw mo? Saan? Di kag pauya magdad kanya kitita naman. Ipatay ko lagi din na ito eh. Nujak pala makainom itangag pala. No kasta, mayat ka dumngag karagiti kondisyon ko. Oo na. Sige, pagamba. Talaga, makainom ako na yan. Ang mga numadamdama, awanan rumarati makawa. Sige, ipagam tano. Kapala ka aramidag. Basta pa naman, kanapakanandag lang. Diyak pa'y ka timatay. Kasi tinakuna ka. Napintas ka nubing di asawa ka. Diyak kaya't asabali tiyak pagtumbala na. Ipagkamon no. Anya na kita kondisyon. Dahil tirigat na no napintas ti asa. Ang nasaya at matburo. Kaya't ko. At ang likodamon ti amom ka nagiti kinadakas mo. Agbalbaliw kan. Dahil talaga yung di kondisyon na. Naglakang ipagak. Katapay adi ka matinagsaw. Maramid mo nga tati imbagak. Apa nang talikod mo niti amom katagbalbaliw ka. Wan Miguel, wan, talikod ako ni Don Brasido. Agbalbaliw ako basta pa naman kan pakananak. Nasaya at no kasta. Kanak nga rodan iti inumag. Oray kat na ipagak mo tanti. Panang talikod ko. Iti amok. Nakas na yay. Pasurot ti sayro. Basta agbalbaliw ako. Burog nalakalang ti panangibaga nga agbalbaliwan ti sa tao. Nga maaramid mo nga ta. Wawawan. So nga, ikanak kumanit inumag. Kari ka. Talikod agpay ni Don Blasido. Mamatiak lang karagiti bagbagam. No nakasagana ka nga agbalin akang runaan asaksi. Iti korte. Iti amin na kinadakas ni Don Placido nga. Anya, kasapulang ka di pa lang. Nasyak ti mangikarano ko ni di amok iti pagbalodan Miguel. Wen burog. Tasika ti makaam mo iti amin na kinadakas na. At Anya. Mayat ka karagiti kondisyon ko. No, aramidag na da. Kasalamat din pinatay ko ti bagi ka. May ramraman pa iti pamilya ka. Da kami ti makaam mo iti pamilyang burog. Da kami ti mangted karakwada iti proteksyon no umanugot ka karagiti ibagbagak. Panunutag pa yan ay baga, Miguel. O sige. Panunutom nga rod anasaya at dagiti na ibagakin ka. Oo na nga mapangasim. Painuman nakuman. Numataya ka. Saan kumatla maramid na kiti ibagbagam. O sige. Ikan ka iti danom. Ibagakin ni Sibyo. Tapakanan na ka. Agyaman ak, Miguel. Nagsaya at kamat kaya matao. Saan ka pasurot ti demonyo? Paingay takalaan asimang part apok. Ado nga minti mayaman nalon. O may damag ipamumpon ka na iti talo na papataya kakadwami. Naibayagak mo na nakisarsarita kadakwada. No kasta, matuloy yan ngayon ton malamti punpon dagiti talo apok. Wala pong, kalpasan ti pangal daw. Ibagam nga raw kadagiti umay makipamunpon. Ta umay dan tumangal dawan dito'y balay. Ta agluto ak iti kanintayaw. Naibaga akong day takadakwada apong. Iso nga rot ang nagawid akong dito eh. Tatulungan kayo nga agluto. Nasayaat no kasta. Ay kahit kumusta mo't nga rudan dagiti nauli lang asawa dagiti talo akakadwayaw. Nalaos tila dingit da apong. Dapat ti panagpasina, ti may sa akaririgatan,
Apaglasatan ti may sa atao apaw. Maawata ti karirignada. Takas di ay mat idinatay da idinanang mau. Ti ayo pa doon, Placido. Saan kumaanatay na dinanang no saan nagapokin ko na? Wan apaw. Basol ni Don Placido ti panakatay da idinanang mau. Rumbang amasingiran dahil dyan doon. Iti naramid na kinatakas. Papa, di kay ka di mamumangaging inom? Nagudwayo manan tadda iti bote. Bay anak laeng. Papa, Saan nakabiyakan? At ay wanak ta na pudot pa lang ti ulokin ka. gapo ka di pa lang day di pa nang surot ko kada kayo itinalimat, Papa. No napapatay kay di. Yaklamon no anya ti aramida kiti bagik. Saan kayo ko masinurot itinalimat? No awan ti kayat ko at takwatan kada kayo, Papa. Awan, ilimlimad ko kada kayo. Isuasa na nas kinapaliimon nyo dagiti garaw ko. Mawatam, ha, ha, ha! Tsak mamati, Papa. Saan kami mamati kin ni Mama nga awan ti palimat yo? Wah, Kamakit kita mikin ni Mama ti pan nakaaburido yo. awan kunak lang arudan. Kan mabalin ka di nga daywan na kon. Kan di nak-imbestigaran tat adala ang ajak makapanunot iti solusyon ti problema ka. Makita yo, Papa. Aklunan nyo itan nga dapakaburiburan nyo. Ipagayo kada kami kin ni Mama. Tabarang matulungan da kayo. Kunak nga daywan nak! Saan ka kadiya makaawat? Ha? Agya manaka. Si malibugag pa direk nakiti. Manakakaan kan panakainom ko. Nagsublimit lang ba si Tibig Saka, Miguel? Mananam mo pa lang ti imas ti panagbiag borog. No manubot ka karagiti na ibagakin kay tayo. No, ilatak ko di kinadagas ni Don Placido. Sigurado mabalod ak mo ti Miguel. Nasaya-saya at ti mabalod. Ngam ti matay, borog. Ngam mabalod ka lang. Makita mo tulat ti pamilyam no may dakasarong karang iti pagbaludan. Punod ako ng Miguel. Ngam numatay ka. Uray inaldaw da kanto asarong karan iti tanong mo. Di mo to makita ida. Ha? Iso panunutan man ay bagdag iti bagbagaka. Ulitag. Nasaysaya at ti mabalod. Ngam ti matay. Punod na ita, Miguel. Narikatan na mapanawak kinapintas nga asawak. Naitabo ng tibangkay dagiti napapatay kakadwami apong. Uray la natalimudaw. Jay asawa ti may saan ay tabaw. Wan nga rod apong. Maladingitan launay. Tanabalkot langit ti ulas dagiti talo a bangkay ti panakaitabon da. Awan ti mabaleng. Kainlimod tayo mo ti panakaitabon da. Maawatan matket di dagiti na ulila. Ngam. Talaga ang maladingitan da unay. Gapoy ti panakatay ti mangin saksaka di ti pamilyada. Sapay la ko ma. Kain-inot tumatlaang nga aglunit ti sukat. Na impalay manin kadakwada ni Don Placido. Tulungan tayo da amang lipat itinasayam na pagtang iti biyag da apong. Kung kayang, may sabalik man ti saritaan. Pinton madamdama, inakto danunan da tatang amang bambantay ka ni Burok. Iha, apay nakarupangat ka manan. Masurunak kin ni Papa, Mama. Tapay, anya ti saan mo akinayat nga imbagaw no inaramid manan kan ni papam? Napanaw nakiti ayan na iterugyak nga intuudan. Nanya dagiti pakapuripuran na unay, Mama. Apay nga taan ti nakayat nga ibaga ti problema na. Tsak man mo, Mama. Sakat awanan ni Borog diti mansyon. Anya nga talo inta i-report kadagiti pulis a mapukpukaw ti driver bodyguard tayo. Ha? Uwan nga agpaiso. Apay nga italangan na panunot yun dahita, Mama. Mayat na mapantayo ka dagiti pulis. Tabirukan ta ni Borog. Sige,
Inak nga rod isagana jay lugan ta mapantadwa. Gam, di mo ibagbagakan ni papang mo ti papanta. Ta sigurado, lapdan na ta no maamuan na. Kumusta ti bang bantayan niyo abalod datan? Nakarik na iti panagkapsot. Gapo iti nalaos unay, apan nakawaw na iti danom. Anya? Apay adi yung pinainom madagos. Gaputa kayat ko ang maparuk matirik nana. Kat makikadwa ka na tayo. Ad-adda saan na ang mapanunot ti umayon kada tayo. Parigatan tayo unay. Saman barok. Napilitan ngay manugot karigiti na ibagak ka kondisyon ko kinkwana. Tapno ikaklang iti danom ngay naman na. Anya tin kondisyon nyo? Ti panang talikod gini Don Placido. Katagbalbaliwan. Kanti panagbalin nanto akang runaan asaksi iti korte. May kontra iti Don. Anyat ko na. Nabayaga nagpampanunot. Ngam gaputa agkapsot. Gapo iti nalaos a panakawaw na. Iso napilitan metlang ngay manugot karigiti kondisyon ko. Nalakalang tagkari. Ngam narigat nga ramidan. Mabuting kano nga ron ngagtistigo. Tamangan no patayan ni Don Placido ti pamilyana. Ngamimbagak ada tayo ti makamo amang ted iti proteksyon para iti pamilyana baro. Ket, anya tin sungbat na tatang. Kunana, panunutin na pa yan ang bag. Tadi na kano kayat amay sagmak ti pamilyana. Pato apang kisa. Papanan nga tadag iti agina. Rimwarda at di daman laim bagakan yak no papananda. Abustasan pa'y unay anay bagan di sugat ni Chloe. Ngam. Nasayaat mat na rimwarda. Rumwarag mat. Mapanag jay hideout. Kasaritak manan dagiti tao. Ituloy mitimang biro. Angelo, rogatan da kumana dito nangirakatan nyo kanya kapon di kayo. Kaya't kung di agawid di balay mi. Nadingitan mi. Ngam agtalinad ka abalod mi. No di kalakta umanugot ka dagiti kayat mi ang mapasamak. Kaya't yung asawa na. Pilitan dak ngagsaksi kontra ken ni Don Placido. Gapo tapat yan mi nga amom amin ang kinadakas ti amom. Iso ano kayat mo away-awayan na ka? Umayon kalangan ka na kami. Sigurado patayan ni Don Placido ti pamilya. No makikadwa ka na kayo. Imbagamat ni tatangkan ka. Ada kami ti makaamoy ti pamilyam. Kasanod di pa nakasigurado ka. Masalakniban nyo ang agnanayon ti pamilya. No makikadwa ka na kayo ang ilo. Alaan tayo idan dito Tapno makapagdeden na kayo matla amin. Agpaiso ang ilo. Juan, anya itayan kinagan ti asawang? Lay ka ti nagan na. Kanda dua at anak mi. Naragsag kami asang kamamilya. Iday Marciana lugar mi. Ngamiti panang balod yung kanyak. Danag ka na sigka tinagarin ka na kawada. No manugot ka kadagiti imbaga ni tatangkin ka. Nakasagana kami ang mga dito iti pamilya. Isungag panunot ka anay bagborok. Saan ka makaid namang pampanunot iti pamilya kang ilo. Nang runay di asawak. Ang mga numapanunot ni Don Placido abaludan nila. Tapos sana ka basta makapagtistigo kadagiti kinadaos na. Isungarod nga agdesisyon kan. Makikaduwakan kada kami. Ulitan. Alaan mi ti pamilyam dito. Numayat ka kadagiti kondisyon mi. Sige. Manugot akong kadagiti kayo. Tapno maarakop kumutan di asawak. Nabayag kayo mata nagsarsarita ka ni Brog, Angelo. Juan tatang. Ket, kumusta? Anya nagiti nagsarsaritaan nyo? Pinadas ko ngayon ang lokoy ang makikadwalaangin kada tayo. Kan imbagak anataltalgad ti panunot na no agbalbaliwan. Anya ti sungbat na? Idida mo.
agkad-kad ang makikadwa kada tayo. Taamangan kanuno patayo ni Don Placido ti pamilya na, no traidor na. Ket, anya ti magam. Imbaga, atap no natal na ti panunot na, alaan tayo ti pamilya na nito Tapno saan na magaraw ida ni Don Placido. Mayat, napintas dayta anay bagam kenkwana, Angelo. Talaga amayat tatang. Isungay manugot ang makikadwa kada tayo. Nagsayaten no kastas. Nga makikadwa lang kada tayo, no naala tayo ti pamilya na dito O sige, syakton ti makaam mo, iti pa nakasukon ti pamilya na. Mga yabak to karag iti kakadwak, tayo kam to iti Marciana alugarda. Kat sukunan mi, ti asawa kanagitanak na. Sige tatang, puray mapan kayo ninton malam. Anya gaya man tinagan ti asawa na? Laika kano tatang. Katugangan na kano tiagnagan iti Irwin. Ngagbabay and sell karag iti dingwen. Isulatan ti sa pulen nyo, no adda kayon iti Marciana. Ta iso kano ti popular. Aguli kayo, tanda na patangay bagak. Nyamanan na ito, ay sinyo. Tika dapay lang ni Burog iti Ima da Miguel. Kaya't na sawen, san tayo latdaan at algad kanakwada. Nupay kasta. Adam mo nga ramidan tayo, tapno saan ang makapagkanta ni Burog kontra ka na tayo. Anya na ito, sinyo. Balutin tayo ti pamilya na. Tapno makontrol tayo lahat ni Burog nga oray adda iti Ima dagiti kalaban. Anya, sinyo. Iso ti aramidin tayo. Iso ngayon ton bigat mapan kayo iti Marciana. Kidnapon nyo dalay ka agraman dua nga nakdaken Burog. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nasaya at man na napanunot mo ti simbang pagmigay. Wala nang, tas imublat mo ti apo ko yung anang bantay ti balon mi. Kaanon tao, apaluspusan yun ni Burog. Dandanin, tayo ti panangalukoy mi kenkwana, kaya't namatlangan at talikodan ni Don Placido nga mo na. Aniya? Agpaisaw? Wala nang, kat kaya't nanti makikadwa kada kami. Ngam, ada kondisyon na. Aniya, ti kondisyon na, tapno makikadwa kada kayaw. Pasukon na ti pamilya na, katagtitipon da sa nga pamilya. Tamabuteng, ang mga nudang ranida ni Don Placido, numamuan na akayat nanti agbalbaliw na nan. Mayat man, ta napanunot na ti agsakbay. Una nang, tasaan na akayat amay sagmak ti pamilya na. Gapulang iti panakikadwa na kada kami. Iso asyak ti mga daulo iti panakasukon ni Laika, kanag iti duangan nakda inton malam. Nagimas to tinuno nga po yo. Ang ilo magusto ko na kan mabisina keso pasensya kayong tato tinakan ko. Sige, mangan ka lang Burog. Agbusog ka. Kasi ka na mismo ti mangisuboy ti kanam. Kapoy ti panang karkar ko ken ka. Amba, kuma, inukarkara nyo ba ti galod dagiti saka ka? Sana mabalin. Ta ibilang da kapailaan nga balod mi. Nga oray no imbagamon at talikodamon ni Don Placido nga amom kat makikadwakan kada kami. Ang ilo, saan kayo kuman nga dua-dua kanya? Awan kasi itagsakbay. Kat sapala ko matang maawatam na ita. Sa bagay, ambo ka di ka pailag talaga kanya. Namnamahan nyo ano niya tinibaga ko naramidag. Kat sapay lang kumata, kasta kayo matla. Namnamam na ita. Tanagtignayon ni tatang kanagiti kakadwana. Amapan mangsukon kanilay ka. Kanagiti dua nga anak yo, iji lugar yo. Agpaso ang ilo. Wan,
Mabalin ngayon ton agsip ngat, wano ton rabi. Makitam ton ti pamilyam. Agyaman na kang ilo, makita kan marakop kung tinapintas ng asawa ka. Ura ti dungan ako. Agyaman na ka dayo. Agyaman na ka. Maragsakan kan. Kat bunga na ita ti panibagam at alikodamon ti kinadakas. Kat makikaduwakan kada kami. Nang ilo. Agyaman na ka. Pato apanggis. Riamok masang pedakdag iti aginadi di mansyon ng masan kayam. Nagturturangan dangatangag paiso tawan dabay. Dagripina. Simang bet na madlangan na. Dayay. May dan nga gina. Placido, sa dino tinagkapwam. Pato apanggis! Baliktad! Siya kirong bangag damag kada kayo di kasta. Tada kayo di sangsangpan. Papa, inyawag dagiti katunong nga idi makapanaw kami dito'y mansyon, si maruno kayo kanong matapim manaw. Iso na sa ludsod ni mama no sa dino tinapanan nyo. Nakaun-una ka laang asimagpet ngamda kami, Placido. Ngam amumi ka ni Chloe, akasangsangpet mo matlaang dito'y balay. Nakamuan nyo manan iti Delta. Kadagiti katulong tayo. Pato apanggis. Nagsingin tidila na. Nagkalisto dang agipadamag po dagtuatan tidila na. Kat, apay nga ron adi mo sungbatan ti saludsod ko. Noy bagak tinabanak. Ibagayong nga ta tinagapan nyo Agripina. Papa, Kwa, Di yung may baga tinaparan nyo. Nukasta la dingidag. Ya, yakmat ibaga tinapanak. Rapasyaw. Sibiyaw. Kan panyong ti kinadwa ni Miguel. Anapan ng sugon iti pamilya ni Borong. Ijay si Tio Marciana. Ay, kaya't nga ta ni Laika ti sumurot kadakwada. Ang no ay ayatan na di Borong nga asawa na. At sigurado asumurot lagi ti kadakwada. Ay, Diyos ko. Sa apay la kuma. Ta saan apakay sagmakan da Miguel ti aramiden da. Kan sa apay la kuma. Tanapudno ni Borong. Iti palang ibagana at alikodan ng ti kinadakas na. Kat makikaduan kada kami. Mama, imbagayo kumalatan kin ni Papa. Anapan tayo kinita dagiti negosyo tayo. Nga uray naggapu tayo iti istasyon ti pulisya. Iha, kabisadok ni papag mo. Sigurado amang ibagamat lata iti lugar anapanan na nga uray no saan met nga iso ti pudno ang naggapuan na. Talaga di yumat kayo te gulbod kin ni Papa niya. Iso kinay kayat yulat na nagulimag kayo itay damagan na. No sa dino tinapanan kayo. Wani ha, At da nga awan ti maduktalan tayo kin ni Papa. Lukas di nga agulimag tayo latan no sumangpat Mama. Sana bale? Ituloy kunto ti mang siim kadagiti garaw ni Papa. Murog, apay ang manangad-tangad ka. Kit-kitag no. Napapanjay nita ang ilo. Apay, maganatan ka amo maluman? Kapoy timbagam. Ngayon ton nagsipngat. Mabalin nga tanton da tatang mo. Nakatuwa natin pamilya. Magagaran ka na makakita ka nila ikang asawang? Awan na. Kaputa kaili ko na itinapintas nga asawak. Graman na kitito ang anak mi. Inton at dada, warwaran mintumot ng tinaipunguking ka. Ama. Ngam balaagan ka. Di mo padpadasan timang traitor ka na kami. No di mo kayat nga dadakas ang mapasamakin ka. Agraman ti pamilyam. Awan nang ilo. Namnamaan nyo ang agbalin na kanapod no. Kadagiti na ibagak ka na kayo. No kasta, nakasagana kan tumutlang agsaksi iti korte kontra kanin Don Placido nga amom. No iso ti pakaugasan na kiti basbasol ko kini Apo Diyos. Para may dakang ilo. Nasayaan, taamumon nga ibalikas ti Diyos. Awan na. Niyawawanak kapoy ti silang tipirak. Gapot ti kwarta, kat iso ti ramot ti amin a kinadakas. No, ipalubos mo apaadipan ka iti kwarta. Ada tuk-tuk-tuk.
Sino nga tadayta? Ano? At ang tanda, Miguel? Mabiit laang! Umaya kong! Ay, saan nga tama? Tama nagdaktakis ti umaya at nagtuktok. Nanang, adda kamin. Nasukon mimot lang ti pamilya ni Burog. Agpasyo anak! Ay, sa dinong aron kayan da! Addada iti balay da panyong. Ijeda amang rabi. Sakbay nga ituloy mi ti agdalyasat amapan iti ayan na Burog ken nagiti kakadwami. Ay, nukas takit. Sumrek ka nga rudan anak ko. Taidasaran ka ni... Pato abanggis. Adayo kanyak tirinap. Agsisimbarat yada di panunod ko. Isaan mi apan nakaagaw ka ni Borog iti ima na iti kabosor. Kastamot tan ti panang kidnap na iti pasurot ko. Iti pamilya ni Borog intun bigalta. Placido, apay adi ka pala sumrag iti kwarto. Gapo ta sa nagbay makaturo gagripi na. Ay nga gabin ti pakariribukam. Kunakmet adi yung damagan. Tatidak tumet lang matulungan. Simperkwensa. Pag kunaam adi ka matulungan, no ibagam lakit di ti parikot mo, Mabalin ka diya panawan na kon. Maban ka maturugan tarabin. sika nga rod. Saan ka na maturog? No saan tulantang o mabay kanyak niridap. Dito'y kulatan nga ginggat bigat. Makaammo ka. Sige, dita ka garudan. Pato apangkis. Dakulit. At adalakit nga rod. Ang nariribok ti panunot ko. Ha? Pato apangkis manan. Nakaturugan ni Burog amang uray kadatatang. Apay nga tangawan damatlangan. Uno, sana kayat nilay ka ti sumurot iti bantay. Ngam imposible, no ay ayatin na ni Burog ka sa asawa. Awan na rason adi na kahit ti sumurot kadatatang. Ang nagtagisilaw a sumungat nagturong nito ayan mi kadaburog. Datatang lakit din dagita. Sige, narasan niyo pa iti magna. Kung nagtupay kat nga isudan. Burog, agreein kan. Mama, nagsapa kayo na bimangon na nagtimpla iti kape yung? Kat ni Papa, saan ka di pailangan na kariing? Saan pa iha? Kasano? Parbangunan itay sumrag iti kwarto ni. Anya? Ayaw na yan ni Papa. Napuyatan nga rod no kasta, Mama. Wan iha, iso nga itay nagidda kat nakaturo ka na dagos. Mayat ti urok na itay rumwarak iti siledmi. Mama, nadagsan nakit iti problema ni Papa. Tidakas na. Di naman kayat nga ibaga kadatano anya ti problema na iha. Mama, ni Papa tayo sasaw iti sila diyo. Agtagtagainap sa. Oh my God, tintakitaan ni papang mo iti silid. Wan, Mama. Pagkawan na kayo di naramid ko ba? Placido! Pagkawan na lang. Agree ka! Amira? Adi na nga Amira ti bagbagam Placido. Sino di kun kunayo nga Amira, Papa? Ha? Wah, hindi kayo madgayam. Adda kam itay iti anak mo iti kusina nga agkapkapi. Itay mangngagmi nga agsasao ka. Iso adi nardaras mi ti may nang kita ken ka. Nagdagdagay na ba ka? Kung naklanwag pa'y so. Anya gamin kinaitagdagainap yo, Papa. Tanangag mi pa iti panagpakpakawan nyo. Ken, asino da ijay nga Amira anay sawang mo? Anya? Ada ka din na ibagak nga Amira? Adda, Papa. Nangag mi amis mo kin ni Mama. Ana isawang nyo ti Amira. Ha? Asino da ijay nga Amira anadakamat mo iti ko na matagtagainap mo? Pato ka panggis. May sawang ko kayang tinagan ni Amira. Oh, apay adi ka matan makasao. Apay ni Amira, anya tinakabasulam ken kuana. Tapay anagpakpakawan kapay ken kuana. Awan! Awan na dakdakamat ko nga Amira. Iti dagdagainap ko. Adda, Papa. Tuwa kami nakangag kin ni Mama.
Iti pa nagpakpakawan nyo, iti dayjay nga amira. Iso nga di kay ka man naglibat. No adaman na nakamat ko, tagtagainip la dayjay. Wan, maawatan mi at tagtagainap mo laang tamo mi nga ron anaimas ti turog mo. Ngam tila ang damdamagan mi iti anak mo. Apay nga agpakpakawan ka kani Amira. Oh, diyaka mo. Daydi ka di Amira katulong tayo nga anak day di matchas dayjay. Saan? Awan tiyam mo ko ni tinatagtagainip ko. Iso ababaling ka ni. Saan tayo na pagsaritaan ti maipapan iti daytang Amira? Tatang, kas tao na tiragsak dalay ka ken burog iti panagkita damanan. Wan nga ron. Kasla sana may ladawan ti kinaragsak da adway di rabi. Ken oray ta. Agraman na kita anak da. Sa pala ko matasaan na tayo at traidoran ni burog, tatang. Paliiwan tayo lata. Sana mabalin nga kumpiyansa tayo unay ken kuana barok. Buwan, tatang. Tama nga no agin sisingpet lang. Sana mabalin nga iso ti mangisagmak kada tayo. Sa bagay, narigrigat metkit di ang makaaramid ita iti may kaniwas iti prinsipyo tayo. Tadarag iti kamang ti pamilya na ngayal alika ka na. Nakas pangarigan, tag-traidor kada tayo. Pato abangkis. Madiya talaga di natagtagainip ko di rabi. Kas lalabiyag kambay edi day di Amira. Rumrumsik dagiti mata na anang sidir kanyak. Iti panang gundaway ko edi kenkwana. Limit gayang pugak to umawawag. Anya nga tati bakana. Hello! Mama, nimot papadyaga papurari mo na. Papanan na. Imawag ka no titalken na atao iti may sa branch kadagiti negosyo tayo. Tada ka no problema iha. Anya kadagiti negosyo tayo, ti nagka-problema ka no, mama. Ti kadakkelan a branch ti construction supply nga imatmatunan idi ni papang mo. Ada ka no may sa nga empleyado amang sug-sug-sug kadagiti pada na nga empleyado tapno agwelgada. Anya? Taapay akayat dayjay at tao nga agwilgada, mama. Kung kuna ka no dagiti kakadwana, asaan kan nga umdas ti sweldo da tapno mabiyag da ti pamilyada. Kahit kumat ang makasarita dayjay at tao. Iso asurutak ni papay ti kunayo apapanan na apasdak negosyo tayo, mama. Agyaman at nakadano nakmanan dito'y hideout me. Tiyan mo ni Agripina kat pudno niya yung bagakken kuwana na mapanag iti may sasanga ti negosyo me. Di na mo ngay mayak manan dito'y hideout. Silpon ko. Hello? Nasino? Miguel. Nasaya ka. Taimawag ka. Wen, naputa na napatag unay ngay magakin. Oray siyak! Ang damit na patag ngay bagak. No payag burburik ti darak ka na kayo kinanghilo. Gapo ka na gitar aramin ninyo. No agburburag ti daram kada kami kinangilo. Kumay kayo gamat ti pungtot ni kankan. Sino? Pato apanggis! Birbir nga sa nakmadlatan. Idinto ta nakabaybayag asya kya po mititalon. Sipot, idi pinagtalaw na kami dita San Simon. Naawanan ti respeto ken ka, ayop ka. Ayop ka man! Nagsangsango tala ko ma. Itay paya pinalagtugan ka. Tiyan mong siguro, katkas payla iti sigod analakanak ang langay lupit-lupit. Saanen, at damot ng timaw da sangimi, Placido. Ato apanggis. Awanan dia do paya sao. Ibaga mo no anya ti kahit mo nga ibaga. Dandanin ti aldaw o panang singir kukin ka, Placido. Awan utang kuking ka tapno singirin nak. Ngam na daman. Ibagam tay tamot lang kat bayadak uray mano. Uray itad mo amin na kinabaknang mo. Kat saan nga manay pagbayad mo, Don Placido?
Ha? Matipay nga interes ti utang mo kanyak ti amin na kinabaknang mo. Padua panggis. Sobra kamot ngagsigir no kasta. No di pa'y umanay ako ng tikinabak ng 2% ti utang ko king kasalbaga. Abiyag mo ti katukad ti utang mo kanyak. Ha? Kapo iti pananggundaway mo iti na di amira nga asawa. Ha? Kan si kapay ti makagapo, iti nasapa pa nakatay na. So gumay gayub-gub ti pungtot ko kin ka. Padua panggis. San ka nga gipangpangta? Na kaya rigam lang di ko ton ala ka aligisan. Tay tati pa nakamom. Ngam nasursurumin ti lumaban iti sangon-sango. Nang runa, kat balon mi itan ni Broga. Balbalaagan kayo, Miguel. Itatan sa papay. Kan saan ngagdasal ti pungtot ko kada kayo. Paluspusan yun ni Borog. Katag soblin iti pamilya na. Apay ngagkatawa ka? Gaputa makakatawa una itim bagam. Agpakadak man langan kin ka. Bay, Placido. Inidap nanti cellphone na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Chloe, nakarubwat ka matiha. Uno, ipaypaysum ka diti kunam ngayon kadanunan ni papang mo iti imbaga na apapanan na. Wan, mama. Kat, sino nga rin ti driver mo? Awan. Saklatan. Amok matiag maneho. Agan-anad ka nga rod, iha. Wan, mama. Sige, mapanakon. Pasino di kinasari tayo iti cellphone tatang? Ni Don Placido, Barog. Anya? Iso ka rin imawag, wano da kayo. Siyak timawag kinkwana. Kapo iti gumay gayim gub. Apungtot ko kinkwana ang ilo. Nadakamat yung kadikin ko na ti may papan ka ni Burog. Ngay sukat balod tayo pala. Wan, kat kunana apaluspusan tayo kanon. Tama nga, no karakaro abumara ti pungtot na kada tayo. Ore kasano ti pungtot na. Sa anak ang mabutan ken ko na tatang. Day tama ti kunak kinkwana, Barog. Asaan tayo nga trasam nida? Uray no ado, dagiti pasurot na. Kasta, aguli mo kayon. Ni Miguel, jay mawag kaniya, katinlastog na apalod na pay lang ni Borog. Sa dino ka no ti paglumlumangan da, senyor? Siyempre, saan na ngay baga? Makamu tayo amang birog no sa dino ti paglumlumangan da. Ngam saan pay lang ni Borog, tikan tayo iti atensyon no di kat ti pamilya na. Anya? Tikat da ni Borog itikot, dagiti kalaban. Delikado tayo no ibaga na amin na sikreto tayo. Iso kay tatana sa babae. Masapol ang makaem ti bibig na. Babaan di panang kidnap tayo iti pamilya na. Wen, senyor? Sika, pugak. Sika ti mangidaulo kadagiti kakadwa tayo amapan i Jessikyo Marciana. Ket kidnapen nyo nila ikang asawa ni Borog. Agraman dwa nganak na. Wen, senyor? Kasda. Ket no agbaligi kayo iti misyon nyo. Idiretso yun nila ije hideout. Apay nga tadi matla sumangpatan ni Chloe. Nakita na matlang ata ni papang na iti imbaga na itay apapanan na. Ha? Ti anak ko, ison jadimtang. Mama! Mama! Oh, iha. Anya tinatakwatam iti panangdanon mo ken ni papa iti imbagam anapanan na. Mama! Awan ni Papa iti imbaga na itay bigat na papanan na. Kung nadya sekretarya tayo, asaan pa'y ang nagpakpakita ni Papa Ijay? Lukasta. Inulbodan na tanganan ni papang mo. At tapat nga da illegal nga aramidan na, Mama. Ika kumagatap iti kasta ken ni papang mo iha. Nasaysaya at pay at iatapom ken kuana ket may panggap iti babae. Panagkunak kat saan na panggap iti Papa, iti limlimod kada tayo ni Papa.
Isa pag tinulungan tayo kumaapaliiwan dagiti amin agaraw na. Malaman ng di matlaw mawagan ni Pugak. Ururayag ti sasang bedda dito'y hideout na kasarita ko manilay kang asawa ni Burog. Ngamawan damatan. Patwa pang kisa talaga. Ni Pugak. Isunto yung mawawag. Hello, Pugak! Kumusta ni Bagnayo? Nakidnap yung kadimot lang ti asawa ni Burog. Agraman ang nagda. Ano? Saan ko lang? Patwa banggis. Tapay! Andiya. At daimon unaan ang kidnap kadakwada. Sino da? Ano? Da Miguel kan dagiti kakadwada. Patwa banggis! Naunaan da tayo manan. Kasano pa ita mapagulimag ni Burog kat igamdang di pamilyana. Tatang, apa yan nakarukob kayo dito abay ti dakilapon ti kayo. Akas la di sirsiripon nyo. Saan ka makaringgon? Sinurot ko da Burog kan ti pamilya na dito'y. Tamangan no aglibas da. Anya? Aging gana ita. Sanak pa lang agtalag kini Burog. Iso anas ka na si Imantay latta dagiti garaw na agraman ti pamilya na. Gusto kayo, tatang. Taamangan nagbali ti panunot da. Kat aglibas na no may kanday ti gundaway. Iti pampannagnada. Di da napupuutan anak adayuda iti temporaryo anak kampuan tayo diti bantay. May bagarod ta sinurot yung ida, tatang. When? Kaslag sublidan iti nagkapuanda. Aglingad ka anay mag. Tamangan no makita da sinurot tayo ida iti nalimad. Patwa banggis. Iti sami apan nakakidnap iti pamilya ni Burog. Ad-adamanin na delikato ti sitwasyon mi kadagiti kakadwa. Samsampet mo pa ilan. Araken adagos ti sinangom. Mangkigkigtot ka madagribina. Babaling ka di adinak disturbuan. Agpambanuno takit diyak ka ti masinga. Siya pang nga asim tadaywan na. Placido, nabayagan adamdamagan mi ken kano anya ti pakariribukam. Ibagam kumatap no ang mumimat iti anak ta. Saan kayo na makiraman ni barikod ko? Laban ko na ito'y kadyak kayat amay ramraman kayo. Asino dagiti kalaban mo? Dagiti ka di sigo na katalunan tayo? Ibagam, tano isuda. Itamat lang, ingkam kasarita ida. Sana mo palin nga ibagak nga isoda. Oh, kapaya di ka matan agsao, Placido. Agam, sa bagay, ang mumimat nga isuda dagiti kalaban mo. Agam, asino da kumalaang numayaring kada tayo? Ibagak latan asandang na iso. Oh, mulmulagatan nakmadlatan. Agsao ka na. Dagiti ka di sigod akatalunan tayo ti pakariribukam launay. Saan nga isoda? Sa Bali Agripina. Asino nga ro dagiti kungkuna makalaban mo? Ibagam ko man, Placido. Anya ti kunayo, mama. Adda pa'y sa bali akalablaban ni Papa. Malaksid ka dagiti sigod akatalunan tayo a pinagtalaw na dito San Simon? Isuti ko na iha. Asino da? Day tati saan ko nga ammo. Kadi namat kayat nga ibaga. Ti cellphone ko ti akong uni. Mabit lang, mama. Sungbatak ti umawawag. O sige, kasaritam nga ro day ta nga umawawag kan ka. Kay nakagtimpla iti Diyos. Sige, mama. Asino ta daytoy? Saan mo na nakafumbok? Hello? Hello, kunak! Apa di ka sumungbat? Hello? Initapnan? Asino nga tatay dyan? Manglukluko nga ta? Amok ka napanog kayo kanilay ka anagpag na diti kabampantayan, Burog. Nakadanon kayo pa iginalawa away. Iso nga ginana kayo. Babanti pa naginom nyo iti buko Diyos.
Ano ti binuros ni Panyong Anyog? Ada pa yung makapuno. Ay, abay nga mo yun nakadaron kami iti asawa ijay waig ang hilo. Di mo damagan, Borog. Ay, sa bagay. Ang muklatan na sipsiputan nyo amin nagaraw ko. Sipod winaruwaran nyo ti galot dagiti ima kan sakak. Pasensyakan. No amom asip-siputan mi amin agaraw mo. Amok anarigat yu pa ila nga patyan. Makikadwa akon kada kayo. Sapay la kuma. Tati pa naglabas dagiti aldaw. Kat inot tumatlaang. Mapagpiaran dak. Anya ti kunam iha? At ay mawag kan ka ngam di namat iniyam-am mo ti bagina. Wen mama, pulos sa di man la si Mungbat. Inidap na kitin. Ang mga numang lukluko lang day nga imawag iha. Iso adimon pampanunutan. Talaga kasta mama? Uray siyak. Adamat imawag kanya kay dinaminsan nga aldaw. Nabayag mo't sa simong bat. Kat anya timbaga na di si Mungbat kada kayo. Kuna na wrong number. Sa inidap na ti cellphone na. Agpay sungatarong number laang tinawagan na. Isumati ko na iha. Di iso ti patsyek. Sa bagay, awan mo ti sabali na patyan nyo. No saan ati na iba kada dyan nga imawag ako nayo. Wan iha. Iso amabali na kas jay mat jay imawag kan ka di simong bat. Siguro kat nagkamalimat iti inawagan. Mabiit laang, umayakan. Nanang, si Mang Petak manan. Ay, nasaya at man na nakasangpit ka manin barok. At ni ngarod ang hilaw. Nagbati pa lang iti bantay. Kadwa na napasyo mang bantay kada burog ganti pamilya na. Anya nga road ti mapaliiw yu kini Borog. Talaga nga tamat laang at tinalikudan na ni Don Placido nga apo na. Napaliw ko. Anapod nun samot kit di karagiti karina kada kami. Kiniti. Anghelo, nanan. Ngala, nasaya at nukasta. Nga masapol asiputan nyo lata dagiti garawda asa nga pamilya. Ama nga numaikanda tinapintas agundaway kat libasan da kayaw. Sino nga tadagiti ibang puga ni Papa akalamat na? Dagiti mat lang siko na katalunan mi ti amo alumang laman nga ni Papa. Ngam, kunanakin ni Mama. Nga dapay sa bali. Sino na nga ta? Tisilpon ko. Ada mong awag. Hello? Sino ka? Kan anya ti masapol mo? Ako rin ka. Si kamanen de mawag asaan na sumungsungbat? Sa ita umawag kamanen? Anya ti bagam? Anya kinunam? Ni Papa? Dakdakas pa yung ni Satanas? Hoy! Di mo ibagbaga ti kastakan ni Papa. Naimbaga tao ni Papa. Salbag ka. Apay nga katawa ka? Anya? Anya kumati saan mi nga mga aramid ni Papa may kaniwas itilintag. Ibagam! Kas kumaita niya? Ibagam na niya ti amom adakas nga aramid ni Papa. Kamang ti smuggling? Sana ka mamati? Anya pa'y nga ron dagiti amom abadi nga aramid na? Ibagam! Anya? Anya kinunam? Adari na mas na? Asino? Asino? Hello? Initap na ti cellphone na. Iha, anya ti ibagam, tapay nga imasidag ka? Mama, inawakan nak manan di ibagbagak nga mawag kanya asaan na si Mungsungbat. Anya? Kat, kinasarita na ka din, iha. Wan, Mama. Kat, anya nga ron dagiti imbaganakan ka. Kat, asino tayo siya tao? Diya ka mo, Mama. Di na imbaga no asino. Ngam kinunana, dakas ka na tao ni Papa. Anya? Simbergwensa! Kung nagtupay, apadpadaksen damanan ni papang mo. Sa anak mat kiti mamati adakas ni Papa, Mama. Ngam kunapay di mawag, akamang kanon ni Papa itingkan smuggling. Anya? Simbergwensa!
Tapad padaksan na ka di manan ni papam. Saan la aday jay timbaga day jay alalaki? Atakas nga aramid ni papa, mama. Anya pa iha. Naku nana, nga da ka nung pa'y... Anya, apay adi mo ituloy ti agsao. Adda ka nung pa'y ginundawayan idi ni papa ababai. Anya, asino? Ay, saan mo to ngayon baga ti lalaki no? Asino, mama? Sinvergüenza. Kunak itay ang mabalin apan padaksan dalang ni papam. Ngamno pa kasagnan ti babae. Kasla patsak nga da kinagpaisuna. Lukas ta? Patsan yung apod no timbaga kanyak ti lalaki, mama? Wan, iso akasaritak to ni papag mo. May panggap iti dayjay nga imbagakan ka ti lalaki nga imawag. Palutputak no asino ti babae. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sumagmamanon nga aldaw ti panang palpaliir tayo kaniborog. Awan sa tigandat na amang libas kada tayo. Tanakadayo da pa'y idi alagpag na sa nga pamilya. Ngem nagsubli damat lang diti kampo tayo. Wen barok, napunon samot lang iti sauna ang makikadwan kada tayo. Anya nga tano ayaban tayo nga umaydan makipagyan kada tayo iji kimigaw. Daitang nga ti ad-adale ka na imbag. No ayaban tayo idan ang makipagyanan kada tayo iji kimigaw. Wano, dito'y tayo pa lang amang paliw kanakwada sa nga pamilya. Sipod na ibaga ni Burog ang makikadwan kada tayo. Awan pa'y matinadlaw tayo asaan anasaya at nga naramid da. Wala. Saan tapayla agang ganaten ti mangayab kadakwada sa nga pamilya? Tanarigatan. Nasaya at tasimbang petkan Placido. Abay, mailiw ka? Wano ada ka di ba na ibagam, tayo oray mo di sangpet ko, Agripina, honey. Adda. Kat kayat ko nga ti agpayso ko mati isungbat mo kadagiti saludsod ko kan ka. Patwa banggis. Hanya manunaya, day tadabagam kaniyak, honey. Umuna, agpayso ka di ang miyembro ka ti Gun Smuggling Syndicate, Placido. Patwa banggis. Nangala amin tinday ng impormasyon ng Agripina. Sempergwensa. Na, Saanan anas kan ama amwam no asino tinakaimbaga. sana po no dayta. No asino man tinagsangat dila na anang ibagay ti kasta. Padpadakasendak lang. Ngata, Placido. Wan, amamunak mo ta nasingbad nga exposum. Apay ta kaslagdwa-dwa ka Agripina. Gaputa at bukod mo nga armory apagiduldulinam kadagiti agkakapigsa nga armas. Amumata na sumakidipaldog. Iso nagpaarami na kedi itinatalga na pakaidulinan dagiti koleksyon ko apaldog. Ani, saan ka kuman nga aglibak no adaman kinaagpaysuna? Amin namon. Pato apang kisagripina. No dagitan tupay lang di bagbagam, awan panawin ko ang makisarita kayong kay dinapaon. Iso Ang mabitlaan. Apay ta tininggal mo di takil ko. Gaputa dapay salud-sudak kan ka sa bali. Tanya pa'y lanay ta. Agpayso ka di nga. Nanya! Apay akas na masimbalot ti dilam amang damag kanyak. Ibaga among tanda papanak. Namuk ti sungbat na sungbata ka dagos. Agpayso ka di nga daginundawayam iti a babae. Anya? Pato ka pangkis. Nagdagas mo tinday ta sa lunsod mo, Agripina. Asino tinang ibagaking kay ti dayta? Kunakmat asaan mon nga amuan no asino. Ibagam nga muna sakpay asong batak na ita sa lunsod mo. Pues, imbaga ti maisa a lalaki nga imawag ka ni Chloe. Iso tinagkapuan dagiti damdamagag kan ka. Pato pangkis.
Awan, tiginagpay suda kitang imbaga na ako na timawag. Pamadakas lang kanyak, dagita Agripina. Borog, apa yan nakadadayo ita titurong dagiti matan? Gapot ha, kastuya kadilatan na kaslawan, waya-waya na Miguel. Borog, nukastoy man ita titaray tibiyag mo. Kat si kamot lang tinangaramin. Nga mabalin nga agbaliw ti amin, babaan, iti panang lintag mo, iti dana at altalay tayan. Awan anay tayo Don Placido, ano magbalin kanyak adakas. Nasisirap ka iti kado, ti kwarta ni Don Placido. Wan nga rod, tayo di kinasarita na ngagbalin na tao na. Kadak kaladagos ting jaya na kanya kasweldok. Aging gangayin inutan, ani sungsungak kadagiti mati nga aramid. Itata na amiris mo dagiti bindot mo. Saan mo kuman nasubyan dagiti kinadagas mo? Buwan Miguel, agbalbaliw akon. Pulos asaan nga imamin ni papang mo kadagiti na awat mo nga impormasyon may papankan kwa na. Nawaya ang makapaglibak ni Papa. Tawan mo't ebidensya tayo, Mama. Saan nga tapan padaksan lang ti imawag alalaki ni papang mo? Ay, tsaka mo. Namnukas naman bilang. Anyaga po padaksan na ni Papa. Ada nga ta nakabasulan ni Papa Kenkwana. Tapno padaksan na iti imatang tayo. Oh, jaka mo. Mama, nabayagan amadmadlaw tayo. Nga da nadagsen a problema ni Papa. Kat, saan nga na adagiti na idtanon kanyak nga impormasyon ti pagparparikutan itan ni Papa? Angelo, nabayag man ni tayo na nagsarsarita kami kiniprog. Anyat nagsaritaan niyo, tatang. May papan karagiti kinadagas nga nararamin na. Kat inulit naman nga imbaga nagbalmaliwan. Tadi na kanukayat aguraan to ragiti anak na iti masangwanan. Nasaya tunay no mapanunot ng dagiti abanag. Panagkunag, panawanan tapno ayaban tayo, iti kimigaw. Kat makipagindagmatan iti natal na lugar tayo. Sige, tatang. Ibagayon tungarodon ken kuana. Nga umay maten makipagnaad iti lugar tayo. Wen barok, nga magawid ka pa iti kimigaw. Tay bagam karagiti kakadwa tayo, ang makipagindagmatan kada tayo ni Brog. Sa dinungar ti pagyananda, no umay dan iti mabiit. Imbagam karagiti kakadwa tayo nga garamid kayo iti may sa kalapaw, para kadakwada. Uray kat asidigmat ti pagbakiran nyo karagiti kasapulan tayo. Sige, tatang. Ibagak tungarod ka dagiti kakadwa tayo. Mama, papanan man na ni Papa? Jak amo iha. Tapagamuan medlatan anagandar jalugan na. Kat pinataray na napimanaw. Surutak ni Papa. Saanan iha? Tama nga no at naman ng dakas ang mapasamak ka no surutam ni papang mo. Ay, sa dino nga tamanan ti papanan na aya. Awagak. Kat damagak no sa dino tinagturturungan na. Mabit lang, Mama. Adaw mawawag kanyag. Oh, nimad gayang Papa. Hello, Papa? Iha, saan nagmatan na nakapagpagadak ni Mamam? Pakibagam tulatan ken kuana arimwara. Nakita na ti papanaw tilugan nyo itay, Papa. Sa dino nga min ti papanan nyo. Di yung damagan. Kandi nagsigsig ka ano sana ka makasang badadagos ng runay doon malam. Apay, umiyan kayo ka di ti papanan nyo, Papa? Adak lang mo. Isu kay mawagak tamagan no si kanak tumanan na sumangpad ni Mamam Tamailiw. Sige, hatay talang. Bye. Pinutad nanti saritaan. Talaga di na kayat nga ibagan no sa dino, ti papanan na. Angelo, apaw.
Ramog, manointon bigat pailaan ti sangpot mo dito'y kimigaw. Pinagawid nak ni tata nga pong. Taibagak ka na kayo. Ngay ti mabiit ket umayan makipagyan dito kimigaw da burog kan ti pamilya na. Anya? Sa dino nga ron ti pagyananda. Magipatakder kami ti balay apagyananda, apong. Sino nga ta timawag kini Chloe anang ibaga nga daginundawaya ka babae patwa banggis pudno matkiti ngamawan ti makamu iti naramid ko iti malagib kon ni Boyong kanada sumagmamano akakadwa milang ti makambo aginundawaya wino ini kotak ni Amira. Amo ni Miguel day dyan na masamak. Naibaga kano ni Amira sa bayan na tayo. Isardeng ko pa ilang dilugan ko. Katawagak ni Miguel. Amuag kan kuana no iso ti mawag ken ni Chloe. Agyaman nagta sinong batang liawag ko, Miguel. Don Placido, Adda kayat ko adamagan ken ka. anya tinamagan. Siga timawag iti anak ko nang ibaga nga daginundawayak. Anya? Pato apangges. Apay ngagkatawa ka. Kaputeng mo ka din ti aniniwan mo Don Placido. Itatadan na kay danon iti pamilyam tinaramid mo iti akinayo. Sumardeng ka. Sung batam di saludsod ko. Sika timawag iti anak ko. Sana siya, Don Placido. Sino nga ron? Apay kumaasyak ti pagdamagam. Gapo tamom. Tiol-ul sa kapalimad ko. Sana nga si siya ti makamo, Don Placido. Anya? Mapanagnikak lang asikatimang padpadakas kanya ka di pamilya. Agsagana kalangan tapatayin ka. Don Placido, di pamadpadakas ama ko na. Katay awan kinapod no na asaw. Ngam no pod no, awan karbengam amang ibaga apamadpadakas lang ti amin. Anya? Bato abangkis. Sige, ipatakder tayo lagi ti adigi kakadwa. Masapo lang may lagpas ta dito iti dito yung aldaw. Ang hilaw. At sardin kayo pailaan nagtrabaho, tag merienda kayo pa. Anya na talinuto yung amerinda, apong. Lining ta mais, lining ta saba, kamuti, ken manay. Nagadon? Uwan na po. Tapno saan kayo mabisinan? Kital alis tumatlaan ti pa nagtrabaho yaw. Ngalan, sumardeng kayo, tag merienda kayo na po. Kasta hagulimag kayo. Tagdamanangan ni bagak kada kayo. Anya tayo bagay, senyor? Di panangiraman da Miguel anang kutibo iti pamilya ni Burog. At dansan asaan na natalagad ti kasasaan tayo. Agpaiso, senyor. Iso ngayon tayo birukan nila. Kati karigatan tayo nga agawan dagiti balod da. Sana mabalin ani Burog tagbalin na hudas kada tayo. Paisuan na. Apadpadaksan laang day di lalaki nga imawag kanya ni Papa. Nga, ano ti ka po na? Tapno padaksan na ni Papa iti imatang mikin ni Mama. Daw mo awag. Sino nga tamanan day ito eh? Hello? Si Kamanan? Nasayat mo at mawag ka. Gaputa dadamagag. Padpadaksam ka dilaan ni Papa? Anya? Saan? Kat? Ada nga rod pamanagnak mo kadagiti dakas nga aligasyon mo kan ni Papa?
Anya? Ada? Pues, ipakitam. Okay. Kaskid daw mo ngagkita ta. O maya. Anya? Imbabawim ti pa nagkita ta? O kasano nga rod ang maipakitam kanya? Dagiti bagbagam nga ebidensya kontra kin ni Papa. Kasta? I-send mo iti messenger ko? Okay. Sige. Aramidam nga rod, kat urayak. Okay. Sige nga rodan. Bye. Sino dyan mawag kan ka? Ti lalaki ang mga akusarkin ni Papa kadagiti agkakadakas nga aramid, Mama. Talaga ka di asaan asumardeng amang padpadakas kan ni papang mo? Adda ka no ebidensya na apang suportana kadagiti akusasyon na kin ni Papa? Anya? I-send nanto ka no iti messenger ko, Mama. Anya nga tadagiti kunkuna na nga ebidensya na kontra kan ni papang mo? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sabay la kumatasong bata niyang ilo tiyawag ko. Hello, tatang. Agyaman akta sinong bata matlang tiyawag ko ang ilo. Kumusta ti ba nagpatakderyo iti kalapaw na burog? Naipatakter mi amin nga adigi, tatang. Madamaitan ti panagatap mi. Kat ti diding na. Laglagaan mo tin nagiti daduma tinatid ti bulo apang diding mi, tatang. Mabiita na malpas na ito. Nasayaat nga ron kasta. Maring makababakam tumuten. Agda tayo diti bantay kakadwa. Ket masapul nga godwa ti grupo. Pugak! Sika ti mangidaulo iti may sa grupo. Ket siyak mat ti daduma. Wan, senyor. Saan tayo asumardang? Aging ka adi tayo maagaw ni Borog. Agraman pamilya na. Manipod ima dagiti kalaban. No nga rod, naingat lata dagiti bantay na, senyor. No makita tayo ni Borog. San tayo na may kaniti kundaway mangilibas ken kwa na iti madagiti kalaban. Nasaysayat langan, apatayin tayo ina. Nalawag ka ni ha. Wan, senyor. Saan latang agring ti cellphone na? Diyan ka muno na lobat. Uno inranta na nga inidap ti cellphone na. Tapno saan mi amawagan. Mama? Sino tayo awagan nyo? Ni Papa Miha. Taibagak kumasumang petan. Tapno sungbatan na kumadag iti nakaad-ado asaludsod ko. May panggap ti iyaawag ti lalaki nga daigam na nga ebidensya. Kontra ka ni Papam. Mama, nasaysayat nga urahin tayo langan ti send na iti messenger. Sayon to kasarita ni Papa. Kulakman nga min no isenden adagos day jay alalaki kan ka. Takon kuna na nga ebidensya na kontra ka ni Papang mo. Mama, ada nagsend iti ladawan iti messenger pa. Anya aladawan tinaawat mo iti messenger mo iha. Ladawan ni Papa iti maysa nga apply kat sangsangwan na dagiti nagadu nga armas nga da iti kahon, Mama. Anya, Kitay nyo. huwin nga agpaiso. Ano ti lalaki iti aglawlaw ni Papa mapasig nga armado. Mama, taytuyan ti mangi panagnak. Apod no ti bagbaga ti lalaki akamang ni Papa iti maysa a sindikato. Simbergwensa! Isumet laeng nga ado ti koleksyon na nga armas. Tamay samet gayam a gun smuggler ti amam. Nagi-maskid din. Tangot ti tuntun mo nga abuyo, Miguel. Makapabisen. Wen, kayat nga tamat lang nga si ni Laika nga asawam na ito, bro. Magustuhan natin manok, Miguel.
aglalo no lupukan pitso. Ay, tulang laang tiba na. Ha? Siyempre, alangan matasidaan na ngamin pati tulang. Di sulat ti mapati. Nalaing gagayam nga agsilo ti abuyo, Miguel. Oray ni Angelo, nalaing matngagsilo. Anya na di aputok ti putok. Uray ila nagkikis nilay ka. Gaputi pa nakakingtod na. Ingkasam ti paltog mo, Miguel. At dalaki di manin kalaban, brog. Ay, ang mga no dagiti dati man na nakakaduak dagiti nagpaputok iti paltog. Brog, balbalagan ka. Di mo kuman sublian dagiti kakadwam no makita mi na. Tama nga nuad adda amay sagmak ti pamilyam. Ay, uwan, Miguel. Namnamaan. Asa anak ngagsubli kada kwada. Kalaban kumutan ida akas kada kayo. Senyor, ada nagkikis a babae sa jay. Iti nagpaputok kami. No kasta katiyaban dati paglimlimangan dagiti sapulin tayo. Maban tayo jay kakadwa. Dala sa inyo. Wan, senyor. Bartakan nyo! Nga magsipot kayo. Tabangan no kilaatin na tayo dagiti kalaban. Masapol na magaw tayo ni Burog. Iti iba dagiti kalaban. Kuna akong ganda. Nagpaputok dagiti kalaban. Katatatamaan ang kakatwasa. Ang lingat kayo, lingat! Talaga nga alis to kayo, apaw. Itay, saan kay pa'y anangal daw? Kanawan pa'y tinay kapata diding. Ngam itagat dandan niyon malawlaw ang madidingan ti kalapaw. Nadaras lang nga po. Tanalaga mo't amin ang itinatidtid na bulo a pagdiding. Naatipan nyo pa yan. Intun bigat, mabalinan ang pagyanan da burog. Talaga nga ikamakam nyo aya para bigat apaw. Wala po. Tapno makasalog dan dito kimigaw. Kat sapal ako ma. Tama ay ayon to da burog kan ti pamilya na ang makipagyanan dito kimigaw. Lapit lang nga po. Umawawag ni Tatang. Hello, Tatang. Angelo, kasapulan mi ti bakap. Narasan niyo kumati umarayat kada kami dito'y bantay. Tapay, anya ti mapaspasamak dita. At damanin da doon plasido kan nagiti pasurot na. Isuda nagiti madama ita akarangarangat mi. Anya? Ibagam ka rin ti kakadwa tayo dita nga isardeng yu pa ilang ti kalapaw nga aramidan nyo. Tao may na kamarayaten. Sige, Tatang. Pag sardengag dagiti kakadwak, umay kami dita. Bye. Mumalaman, nga maging gaita. Awan pa'y ni Placido. Talaga nga nga impay-pay sunat imbaga na ka ni Chloe. Asaan asubang pat iti masunga darabi. Mama? Adda kayo magditi beranda? Pasungadan nyo ka din ni Papa? Waniha, tamaliman gam di matla sumangpetan. Sa dino nga tamanan tinagturturungan na. Ang mga nadamat na patag nga sa asikasuan ni Papa. Wah, nagado ti tumao da sikreto ni Papang Moy ha. Awan ba ti may palpalapayag kadatay di apalimad na. Apay nagadumat itan. Tayawag matikinalaing ni Papa nang isikreto kada tayo. Maipapan kadagiti sikreto na, Mama. Asino nga tati Pangulo da iha? Agpaypayso nga tat, ibagbaga dya imawag kan ka lalaki, nga dapay ginundawayan ni Papang mo. Dito ko mapay ti kayat ko ang mapanaknakan. Baba ni ti day dya misteryoso. Alalaki nga umawag kanyak. Hangam ni, di matla umawagan kanyak, Mama. Pasaksakan nyo lang dati paglimlimingan dagiti kalaban. Saan tayo apagplastaran nila? Anda na pasag ka na wana. Sige, banat! Ibosan tayo dagiti kalaban. Patayin tayo amin nila. Tapno may salakan tayo ni Burong. Aglingad kayo anay mbag karagiti nagrukuban nyo kakadwa.
Ang mga nuadamanin mapasag ka na kayo. Aglingad kayo. Miguel, oray balda ti makinkan nawa na takya ko. Kabalak ti kanigid nga imak ti agig gamit ti baldog. Ikanak ko ma ti armas ko. Tapamulong akmat amakirangat. Oray saanin, Borog. Nakamlatan ti makilaban ka rin ti kakadwam apakiramanan ni Don Placido. Asigod nga amon. Uwan na nga mababak kayon. Iswa kayat kayo atulungan, Miguel. Laringitag. Ngumsan ka ngay kan iti armas mo, Borog. Tada ka di pala ang panagduadwam. Iti panakikadwakon kada kayo. Saan aday ta ti rason, Borog? Yan niya nga ron. Nuikan ka iti armas mo. May rin mo nga taapatayon nagitisigo na ka. Saan ka nga ta makonsensya amang paltog kadakwada no makitam ida asumirip na karagiti naglingadan da. Iso abay amlatan ada kaniti makilaban. Inkakidi iti ayan nilay ka kanagiti anak nyo. Tay suda ti kam iti atensyon. Wala na, agtignay kan bro. Sa dinong ataan tinatnapan ang daang hilaw kan dagiti kakaduana nga aramid iti kalapaw. Ay, awan damot dyan dito. Asino pa'y itati pagmerienda. Idindo ta, awan matpulusan tinadanon ko kadakwada dito. Wano, adda nga tapay napandabinakir a materialis a kasapulan da. Agam naatapandamat di kalapaw. Kan umanay matan tilinaga da abulo a pagdidingda. Ay, napanandangatan. Partakan tayo kakadwa. Masapo lang makadanon tayo ijibantay si Minoblan. Apakirang-rangitan da tatang. Wanang ilog. Sana mabali na maagaw da burog kan ti pamilya na. Kanila ang burog ti alas. Tapno agpatinggan nagti dakas nga aramid ni Don Placido. Tidak kam latasar dengan nagiti kalaban na paspasaksakan na. Talaga nga ado man ng tinutugo da bala apakilaban da. Taday, simirip day may sa itinaglingadan na abato. Matay ko. Napuntahag. Nasiputa ka na baliktad itayan na. Gunggunam. Iti tayo kayo tinaglingid ng tinang paltog kinilyon kakadwa. Pagtuduan tayo ti bala ti ay na. Banal! Ising ko ba? Paglingad pa lang nito eh. Sana mabalin na maagaw da kada kami da burog kan ti pamilya na. Labanan mi da. Ni, imut gayam ang hilo to yung mawawag ka na. Hilo, ang hilo. Kumusta kayo di tatatang? Ado na giti kalaban ang hilo. Sumagmamanon tinatay ka rin ti kakadwa tayo nga da dito eh. Iso adarasin niyo kuma. Asitag kamin. Di palubos at kayo ti pagatrasen da. Kandi yung baybayan ni Borog kan ti pamilya na. Di mo pagdanagan ni da Barok. Dapasyo kan sibyo ti mang bambantay kadakwada. Sige nga rin tatang. Asitag kamin di tabantay si Minoblan. Bye. O sige. O, masaya at langan. Taas ganda ang hilo. Hugag! Umay ka! Sa likaw kawan tadagiti kalaban. Pambarandamot na namang biro kadaburog. No sa dino tinang ipaingan dagiti kabusog kadapara. Bon, senyor. Naskan na maagaw tayo ni Borog. Tapno agtal na mo tan ti panunod ko. Apay nga drag paputok akalaban ni Tidaya Banda. Idin to sa jemot lang banda ti ayang day tay.
Nagpaputok naman. Damanan napasag ka na iti kakatuwami. Kalwa, aglingad kayo anay baga. At dapay kalaban iti likodan tayo. Lingad! Pato apang guys. Kakadwa, pulawon tayo dagiti kalaban. Mapan ijay dagiti daduma. Da kami mo't iti dayja abanda. Da kayo Ronnie, Pulan, mapan kayo matijay. Simo, Converto, agpwesto kayo ditoy. Saan tayo ngagigidan ngagpaputok? Masapol as sinublat. Tapno saan nga mo dagiti kalaban nga asiro ti palsenda. Agtignay tayon! Naulimag man ng tiaglawlaw. Siniiman da ito yan. Siguradong andamanin mapasag no agbusi na gitarmas mi. Diyos ko, saan da kam kumaabaybayan? Tulungan da kami iti da ito'y alaban mi. Tatang! Nangilo. Aglingad kayo na yung bag! Tatang! Angelo, naraplisan ti takyago. Napasama ka na kayon. Imbaglakid din ta nakalingid ang langit ay parang tanodyak ko man na isigod din ang lingid. Pamangan no nataya kumaitan. Ang nasugat yun. Daplis lang na ito eh. Aguray kayo nga rod. Barabadak ti sugat yun. Ni, kat mo matun ti barong. Kan rinayab mo. Tapno at pang barabad ko iti sugat yun. Saan nga agsayasay ti dara? Ha? Nagbusi man ang tiigam na iti kalaban. Kat napaikis nila ikang asawa ni Burog. Anya nga tan di napasamak na. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.